Ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin, miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Para rabu, para tan-tarètan, muslimin muslimat sè sadhâjâna èmoljâ'aghi sareng Ghustè Allah. Kong-langkong dâ' ka sadhâjâ para masyayikh, terutama dâ' ka Nyai Haji Hayyinah sè rabu èpon dâri Lumajang, bân ta' loppa jhughân dâ' ka sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi, para seppo, para tokoh-tokoh masyarakat, èngghi ta' loppa dâ' ka Pa' Kades, bân sadhâjâ jhughân sè èmoljâ'aghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân tor bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Mandhârân pangajiân sè èlaksana'aghi malem samangkèn sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem menyambut Maulid Nabi, bulan Maulid Nabi, bân jhughânan haul dâri Bapak Letkol Muhammad Sruji. Ka'dinto mandhârân dhâddhiyâ jhâlâran kaontongan dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Bân mandhârân jhughânan sabâb pangajiân sè èlaksana'aghi è malem samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mungkin sè ngaghungè kasossa'an dâri compo' masing-masing, mandhâr sabâb bâdân pangajiân mandhâr èèlangngaghina sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è malem samangkèn ka'dinto èparèngè sempat ngajhi, èngghi lerres. Dhâddhi tojjhuna dâ' ka ka'dinto, ponapa ca'èpon ghi' bhuru? Mungkin, tapè bâdâ sabâgiyân sè ta' tojjhuwân ngajhi. Mungkin sè lebbi bânnya', èngghi. Coba ngèrèng, dhân kaulâ marèksana, otamana ka bâgiyân muslimatan ka'dinto. Ponapa tojjhuna dâ' ka ka'dinto? Ongghuwân. Tapè dhân-dhânan ma' masè cè' bânnya'an sè wing-glowing masè. Hah? Antara ngajhi sambi entar penampilan, èngghi. Nah. Tapè ta' osa kobâtèr. Kaotama'anna pangajiân sè èlaksana'aghi akadhi malem samangkèn ka'dinto, èngghi bi-lebbi ka'dinto menyambut bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta' osa kobâtèr. Ka'dinto tamaso' ponapa nyamana? Paparèng fadl dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè cè' rajâna. Sè ka'emma, paparèng ka'dinto patot èsokkorè sareng bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaotama'anna pangajiân èsebbhuttaghi neng è dhâlem sèttong riwayat, ketika bâdâ pangajiân neng è sèttong tempat, bi-lebbi ca'èpon ghi' bhuru pangajhiânna èngghi ka'dinto memperingati atabâ menyambut bulan Maulid, ka'dinto pangajiân sè luar biasa. Artèna menyambut kadhâtengnga Ghustè Kanjeng Nabi, karabu'na Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Orèng sè entar ka pangajiân, ka'dinto èdhâbuwâghi neng è dhâlem sèttong riwayat, Maka sakabbhiyânna orèng sè hadir neng è dhâlem pangajiân ghâpanèka bhâkal èsapora dhusana sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ka'dinto kaotama'anna orèng sè entar ka pangajiân. Èdhâbuwâghi neng è dhâlem sèttong riwayat, orèng sè entar ka pangajiân èparèksanè sareng Ghustè Allah dâ' ka para malaèkat, "Nganu apa bâgiyân tang kabulâ jiyâ, malaèkat?" Mator, "Lè malem samangkèn ka'dinto èmatorraghi sareng para malaèkat dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." Èsebbhut nyamana tong-sèttong. Sampè', èngghi, sampè' sadhâjâna sè hadir, molaè sè kènè' ka sè palèng seppo èsebbhut sareng para malaèkat, èmatorraghi dâ' ka Ghustè Allah, "Fulan hadir." Sampè' ka Pa' Tèngghi, èto Pa' Tèngghi, èngghi, Pa' Kades hadir dâ' ka ka'dinto tempat. Sè biyasana mon kennengnganna Pa' Kades neng è kantor dhisa, bhunten. Ketika malem samangkèn èmatorraghi dâ' ka Ghustè Allah, "Ah, sanaosa Pa' Kades noro' pangajiân jhughâ, ya Rabb." Ah, ka'dinto dhâbuna para malaèkat dâ' ka Ghustè Allah. Ah, jhâ' no, nganu apa tojjhuwânna entara pangajiân jiyâ, para malaèkat? Ah, tojjhuwânna ka'dinto adzikir dâ' ka ajunan. Ngajhi. Èngghi enga', ngènga'è dâ' ka ajunan, memperingati, utamana memperingati dâ' ka atau menyambut è dhâlem bulân Maulid Nabi. Oh, jiyâ tojjhuwânna. Èngghi, ya Rabb. Terros apa polè tojjhuwânna entar ka pangajiân? Tojjhuwânna entar pangajiân terro èpamaso'a dâ' ka sowarghâna ajunan, ya Rabb. Ka'dinto dhâbuna para malaèkat dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèndel, sangghulâ matora dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Ka'dinto sadhâjâ terro maso'a sowarghâ, èngghi lerres? Ongghuwân terro maso'a sowarghâ? Mungkin bâdâ sè terro maso'a naraka? Neng è naraka nyaman apolong bi' bâgiyân tis-artis? Hah? Mungkin bâdâ sè ngefan ka artis Amerika, mungkin? Hah? Ah, atau artis pasèra? Non muslim. Mè' terro apolong èngghi saè manabi maso'a ka naraka. Tapè bhunten èngghi terro salamet sadhâjâ èngghi. Mandhâr èparèngè kasalameddhân sadhâjâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, ketika mator dâ' ka Ghustè Allah, para malaèkat, "Terro apa tang kabulâ jiyâ, para malaèkat, tojjhuwânna neng è dhâlem pangajiân jiyâ?" Ka'dinto anyo'on, andi' tojjhuwân, andi' jhât-hajhâdhân sopajâ sareng ajunan èpamaso' ka sowarghâ. Sè no tao ka sowarghâ. Bâdâ sè onèng dâ' ka sowarghâ? Hah? Sobung sè onèng, tapè kabbhi terro maso'a ka sowarghâ. Mator dâ' ka Ghustè Allah para malaèkat, "Sobung, ya Rabb. Ka'issa' kabulâna ajunan sè akompol neng è dhâlem pangajiân, ka'issa' sobung sè ngaonèngè dâ' ka sowarghâ." Amon pas tao ka sowarghâ dâ' remma, puh, sajân tamba semangat sè hadir dâ' ka pangajiân. Ka'dinto manabi pas ngaonèngè dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi-lebbi bâgiyân ka'dinto bâgiyân muslimatan. Sangghulâ yakin manabi muslimatan ka'dinto sadhâjâ, ka'dinto cè' terrona sè maso'a sowarghâ. Polana sè palèng semangat dâ' ka pangajiân, dâ' ka ponapa? Hah? Sholawatan ka'dinto biyasana muslimatan. Ka'dinto tandhâna jhâ' manabi muslimatan ka'dinto palèng semangat sè maso'a sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè hadir bânnè ta' andi' lakè, èngghi kan ngaghungè, bânnya' sè ngaghungè ka'dinto ampon. Hah? Hadir sadhâjâ bhâlâna. Lakèna hadir sadhâjâ. Tapè ma' bânnya'an binèna. Bâdâ sè ghi' paraban polè, èngghi. Nah. Tapè lakar saka'dinto. Neng è man-ka'emman, sangghulâ mangghi'in jhât pangajiân-pangajiân palèng bânnya' ka'dinto muslimatan. Apa-napa polana cè' pon ghi' bhuru? Karna sè palèng bânnya' ka'dinto kodhu ka sowarghâ ka'dinto bâgiyân muslimatan. Mon bâgiyân muslimin bâdâ ka'emma? Bâdâ è Ampèr biyasana. Lo pon-ampon kasob otabâ samacemma. Kèng sangghulâ marèksanè sè serrèng. Ketika muslimin ka'dinto aghâ' sakonè', ka bâgiyân muslimatan, ponapa ampon alèm sadhâjâ saka'dinto biyasana sangghulâ. Tukan manabi ka'dinto bânnya' sè lèm-alèm pola bâgiyân muslimin ka'dinto. Hah? Ah, alèmpet. Tapè bhunten, mandhâr èparèngana, apa napa, èlmo sè manfaat èngghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, ka'dinto, pamatorra para malaèkat dâ' ka Ghustè Allah, bhunten ta' ngaonèngè dâ' ka sowarghâ. Jhâ' sakèng pas tao dâ' remma para malaèkat. dâ' ka sowarghâ. Maka sajân tamba semangat è dâlem hadir dâ' ka pangajiân. Terros jhughâ pamatorra Ghustè Allah. Terros sè hadir ajiyâ para malaèkat, tojjhuna è dâlem pangajiân apa? Tojjhuna ka'ènto nyo'on jhâu dâri ajunan sopajâ èjhâuwaghi dâri narakana ajunan. Tako' sadhâjâ sè maso' naraka, kan èngghi? Tako'? Tako' sadhâjâ. Mon nabi bâdâ sè bângal, coba ngajhung. Sobung tako' kabbhi. Mator dâ' ka Ghustè Allah, "Sadhâjâ sè hadir ka'ènto, ya Rabb, nyo'on jhâu dâri maso' narakana ajunan." Apa tao ka narakana sèngko'? Bâdâ sè ngaonèngè dâri narakana Ghustè Allah? Bâdâ sè ngaonèngè? Sobung èngghi? Mon pas tao dâ' remma. Jhâ' sakènga pas ngaonèngè dâ' ka narakana ajunan, yaktèna sajân tamba tako' sè dâ' ka ajunan ka'ènto sè ngalakona ma'siyat, sajân tamba semangat è dâlem ibadah, sajân tamba semangat è dâlem pangajiân. Ka'ènto pamator dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa pas jawabanna Ghustè Allah? "Usyhidukum ya malaikati qad ghafartu lahum." Saksè'èn, yâ, tang para malaèkat, saksè'èn. Orèng sè hadir neng è pangajiân, yâ, bi' engko' sakabbhina èsapora dhusa-dhusana sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, dhâddhi dhâbuna para ulama, orèng sè hadir pangajiân, sanajjân sè dhâghâng kilo, bâdâ sè dhâghâng kilo. Èsapora jhughâ dhusana sareng Ghustè Allah. Entar pangajiân, ponapa entar nyarè èlmo, ponapa entar nyarè bhâthè? Hah? Nyarè? Ta' osa ka sè aghâng-dhâghâng. Bâgiyân ka'ènto sè èadâ' jhâ' pon ghi' buru. Tojjhuna bânnè pèra' ghun ngajhiyâ malolo. Ponapa buktèna? Beddhâ'ân cè' kandella. Ka'ènto tandhâna. Cè' mon cè' entara pangajiân, bâjâna kan ngala' bâjâna kan, tapè aminnya'an, aparfuman, ghi' abeddhâ'ân. Mon parlo sè adhândhân molaè marè bhâjâng asar ghellâ' kan èngghi. Ka'ènto mèlana tandhâna cè' tojjhuna bânnè ghun pèra' ngajhi malolo, bâdâ tojjhuwân sè laèn. Bâdâ sè mator dâ' ka Ghustè Allah, ta' tarèma para malaèkat. "Ya Rabb, ka'issa sè hadir bânnè ghun pèra' ngajhi malolo, ma' èsapora sadhâjâ sareng ajunan," cè' pon para malaèkat. Bâdâ sè hadir entara dhâghâng jhilo' can ghi' buru, bâdâ sè entar ghâng-dhâghângin maènan. Bâdâ sè hadir entar matao dhândhânna. Polana pon glowing sè adhândhân, molaè ghellâ' sè adhândhân ka'ènto, ya Rabb. Masa' èsapora sadhâjâ sareng ajunan, ya Rabb? Kadhi ponapa dhâbuna Ghustè Allah? Ka'ènto dhâri opèna Ghustè Allah dâ' ka orèng-orèng sè lebur entar dâ' ka pangajiân, entar dâ' ka majelis ta'lim. Kadhi ponapa dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum." Saksè'èn, ya para malaèkat, orèng-orèng sè apolong neng è dhâlem parkompolan jiyâ enga' ka sèngko', ngajhi, memperingati è dhâlem kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi, ngambâ' dâ' ka bulân kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi, saksè'èn. Orèng sè apolong sanajjân tojjhuna la cem-macem neng è dhâlem pangajiân jiyâ, saksè'èn, sakabbhiyânna orèng sè hadir dâ' ka jiyâ èsapora dhusana sareng sèngko'. Ka'ènto dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alambâ' bâdâ carètana, bâdâ carètana orèng binè'. Ka'ènto dhân ghulâ molaè ghellâ' nyebbhut muslimatan malolo. Jhâ' rèng bânnya'an muslimatan polana. Tinggal sabbhâr èngghi bâgiyân muslimin ka'ènto. Lakar saka'ènto, jhât mon bâgiyân muslimin ka'ènto kodhu bânnya' ngala. Mon ta' ngala aghâ' rèpot biyasana. Nah, biyasana mon lebbi neng è akhir zaman ka'ènto lakar akadhi ka'ènto ampon, jhât kodhu ro'-tanoro', jhât. Mon ta' ro'-tanoro' ka bâgiyân muslimatan biyasana ta' ètana'aghi, Pak. Nah, ka'ènto. Dhân ghulâ bâdâ carèta sakonè' èngghi. Bâdâ alumni è compo'. Nah, ka'ènto masarè pasalamet sadhâjâ èngghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'ènto bâdâ alumni entar dâ' ka compo'. Mator dâ' ka dhân ghulâ. Ka'ènto tokoh masyarakat neng è compo'na. Abdhina nyo'on du'a ka'ènto. Dâ' remma. Èngghi ka'ènto bâgiyân ka tatangghâ du'aaghi. Wa arapa sè cèpon dhân ghulâ. È compo' samangkèn bâk bânnya' sè ètamoyèn Bang Mekar èkowa. Tukan mon ka'ènto pola bânnya' kèya. Hah? Oh, bânnya' otangnga rajina panjhennengngan ka'ènto, hah? Mellè ponapa ma' bânnya' otangnga, hah? Mellè? Mellè beddhâ' èngghi? Bi' mellè panas biyasana. Lerres? Ècapo' panas ka tatangghâ. Pah, kodhu sè otang. Biyasana ka'ènto manabi bâgiyân muslimatan. Mandhâr salamedhâ sadhâjâ èngghi dhâri otang. Ka'dinto acarèta ka dhâng ghulâ. Samangkèn è compo' ka'dinto pas satanèyan ka'dinto bânnya' sè ètamoyè Bank Mekar, bâdâ remma. Èngghi ka'dinto pas bâdâ ri'-bâri'na ma bârâ' bân ma tèmor. Nyapot ka dhâng ghulâ parappa'na sakè'. Ca'èpon alumni ka'dinto pamator ka dhâng ghulâ, dâ' remma. Ketika dhâng ghulâ sakè', ponapa? Nyapot dâ' ka dhâng ghulâ, pas ngoca', tatangghâ sè ma bârâ' ka sè ma tèmor ka'dinto ngoca', "Dâ' remma?" Oh, ca'na, yâ, Pak. Iyâ, alhamdulillah, yâ, bâ'na ghellâ' masè sapèna kalowar tello'an, la, èbuwâ' pickup. Oh, ghi-soghina satèya bâ'na nèko, can sè ma bârâ', can alè'en ka'dinto. Oh, ghi-soghina bâ'na satèya, Ka', yâ. Bâdâ remma, Lè'. Iyâ, masè ghellâ' sapèna kalowar tello'an, la, dhâri kandhâng, bâ'na la èbuwâ' pickup, yâ. Duh, ta' jiyâna, Lè', can kaka'an, can sè ma tèmor. Bâdâ remma, Ka'. Engko' alako ngobu sapè tello'an rè ta' ollè, ta' mèlo ka 50.000 kana ollè tang lako. Bâ ma' bisa adâ' iyâ. Jârèya. Iyuna rè, bâ, dâ' remma. La ètamoyè Bank Mekar ta' lè'-bâlè'an ka sèngko'. La motemma polowan juta otangè, bâ. Bâ ma' bisa adâ' iyâ, Ka'. La ta' tao iyâ, pas sèng la ta' èserrana bi' ko' pas ngoca' ka engko', Lè'. Dâ' remma. Ina mon ta' èserrana ko' buru ka Malaysia, bâ. Èko apa? Bân mon ta' nyerra'na, Ka', kalakèna sèyan binèna, bân mon ta' nyerra'na, ina ko' buru ka Malaysia bhâi. Sareng pas tal kadhu kalè ko' pas ta' èserraè, can lakèna, salaghi kodhu nyerraè otang, pas. Kè dina binè, iyâ la terpaksa ko' ajhuwâl sapè. Ah, ka'dinto mèlana. Mandhâr salameddhâ sadhâjâ èngghi dhâri otang. Nah, insyaallah sabâb bâdâna pangajiân sè andi' kasossa'an, sè andi' otang, insyaallah bhâkal èlebbhârraghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri otang ka dhâng kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Lè' lambâ' bâdâ carètana orèng binè' nyamana Miskinah. Lè' orèng binè' ka'dinto nyamana Miskinah. Bâdâ sè nyama Miskinah ka'dinto? Ah, sobung tako' sè miskinah kabbhi, wong tahan nyama Miskinah, ta' andi' lè bâ-abâ'ân kan saka'dinto. Lè' ka'dinto bâdâ lambâ' nyamana orèng Miskinah. Lè' sè anyama Miskinah ka'dinto lakar jhâ' ta' andi' orèngnga. Orèngnga ta' andi' nyamana Miskinah. Ghi' ta' andi' jhât orèng. Kèng, kaistimewaanna ka'dinto orèng binè' ka'dinto. Lebur dâ' ka pangajiân. Setiap bâdâ pangajiân hadir, setiap bâdâ pangajiân hadir. Lè' sèttong bâkto, sè anyama Miskinah ka'dinto sobung omor, wafat sè orèng binè' ka'dinto. Dhâddhi setiap bâdâ ulama, bâdâ pangajiân hadir. Lè' sèttong bâkto sè binè' ka'dinto sè anyama Miskinah ka'dinto wafat, sobung omor. Lè' ketika sobung omor, pas èmèmpè'èn sareng sabâgiyân ulama sè ketika è bâktona odi'na èaji'in, èhadirin pangajiânna. Lho, ternyata neng è dâlem mèmpèna ulama ka'dinto, sè ulama ka'dinto nganalè'èn ka sè anyama Miskinah, sè orèng ta' andi' ka'dinto, èngghi, orèng binè' sè ta' andi' ka'dinto ketika ghi' odi'na lebur pangajiân èkamèmpè bi' ulama ka'dinto. Lho, ternyata ketika neng è dâlem mèmpèna, sè orèng binè' ka'dinto, sè orèng binè' ta' andi' sè anyama Miskinah, Matemmo abâ'na pon neng è karaja'an neng è sowarghâ, jâ. Abâ'na ketika neng è sowarghâ cè' soghina, pas odi'na nyaman. Pas èdhâbuwâghi neng è dâlem kètab ka'dinto, ketika ajhâlân, ya tabakhtar, ya, tatabakhtar. Ponapa? Padâna bi' jhâlânna rato, ka'dinto. Artèna pon cè' bhungana odi'. Sehingga ulama sè mèmpè ka'dinto atanya neng è dâlem mèmpèna, "Eh, Miskinah," jâ. Alènga'. Bâh. "Napa, napa?" Can sè binè'. "Ma' soghi bâ'na. Jâ' masè ghi' odi' masè bân termasuk orèng sè mèskèn," can ulama nèka. "Dâ' remma ma' bisa soghi?" "Ah, mon samangkèn ghi' alhamdulillah ghulâ pon soghi dâpa' ka sowarghâ mon samangkèn." Can orèng binè' ka'dinto neng dâlem mèmpèna ulama. Mandhâr maso' sowarghâ sadhâjâ èngghi. Nah, ketika mator dâ' ka sè ulama ka'dinto, "Ghulâ samangkèn pon alhamdulillah èparèngè kasoghiyân sè luar biasa sareng Ghustè Allah. Dhâddhi jhâ' olok mèskènna polè mon samangkèn ghulâ, karna pon samangkèn ghulâ pon soghi," kok. Bâ ma' bisa soghi bân satèya ma' bisa nyaman odi'. Ah, nèka sabâb barokana ghulâ sè ketika ghi' odi' lebur hadir dâ' ka pangajiân. Ah, ketika ghulâ ghi' odi' nèka lebur ka pangajiân, ah, samangkèn pon èparèngè sareng Ghustè Allah ghânjhârânna pangajiân-pangajiân sè èhadirin ghulâ, saèngghâ ghulâ samangkèn nèka pon èparèngè nè'mat sè luar biasa sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, ka'dinto sabâgiyân kaotama'anna orèng sè hadir dâ' ka pangajiân-pangajiân atabâ hadir dâ' ka majelis ta'lim. Nah, mèla dâri ka'ènto, tamaso' paparèngnga Ghustè Allah sè cè' rajâna, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è malem samangkèn ka'ènto èparèngè kasempadhân hadir dâ' ka pangajiân, èngghi ka'ènto memperingati atabâ menyambut dâtengnga bulân Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lah, samangkèn dhân kaulâ ampon intina. Intina acara ka'ènto. Ponapa intina acara? Èngghi ka'ènto menyambut kedatanganna bulân Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhân kaulâ acarèta'a Ghustè Kanjeng Nabi. Sadhâjâ cinta kan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi cinta? Terro apolonga sareng Ghustè Kanjeng Nabi? Terro. Nah, ka'ènto bâdâ carèta lambâ'. Carètana Nabiyullah Yusuf alaihissalam. Bâdâ sè onèng dâ' ka carètana Nabi Yusuf? Hah? Lah, Nabi Yusuf ka'ènto palèng ghântengnga orèng. Lah, dhâddhi ècarèta'aghi, lambâ' ka'ènto bâdâ nabi sè asmana Yusuf. Sè èsebbhuttaghi neng è dâlem sèttong, neng è dâlem riwayat, nabi sè palèng ghânteng. Èngghi, nabi sè palèng ghânteng. Dhâddhi, jhâ' sakènga nyarè nabi-nabi sè laèn, salaènna Ghustè Kanjeng Nabi, mon terro onèng ka palèng ghânteng orèng, èngghi ka'ènto Nabiyullah Yusuf alaihissalam. Insyaallah, manabi nyarèya sè dhisa Karang Ghedâbung. Karang Ghedâbung, enten èngghi? Insyaallah, mon nyarè sè dhisa Karang Ghedâbung, ma' dhisa Karang Ghedâbung, sajembhâr sakalè nyarè enga' Nabi Yusuf, ta' kèra nemmo, bhunten. Apa-napa polana? Karna èdhâbuwâghi neng è dâlem sèttong riwayat, èngghi, lambâ' bâdâ orèng binè' sè anyamana Zulaikha. Lah, sè anyama Zulaikha ka'ènto cè' cintana ka Nabi Yusuf. Karna apa-napa? Karna dâri ghântengnga Nabi Yusuf. Zulaikha ka'ènto binèna rajâ. Tapè karna cinta ka Nabi Yusuf, taghâr tergila-gila ka Nabi Yusuf. Ketika nganalè'èn ponapa'a saos, enga' ka Nabi Yusuf. Nganalè'èn na'-kana' kènè', nganalè'èn orèng towa, nganalè'èn ponapa'a saos, enga' ka Nabi Yusuf. Sè èsebbhut sabbhân arè, "Yusuf, Yusuf, Yusuf." Ka'ènto dâri cintana ka Nabi Yusuf. Apa-napa polana? Karna dâri ghântengnga Nabiyullah Yusuf. Nah, jhâreng binèna rajâ, rato. Pas è masa ka'issa Nabi Yusuf èdhâbuwâghi budhâk, panglako ghâmpang. Èkoca'è bi' binèna rajâ-rajâ sè laèn, "Dâ' remma ra Zulaikha jâ ma' terro ka budhâk, ma' terro ka panglako, ma' cinta ka panglako." Ta' etis. Nah, apa-napa ma' bisa èkoca' ta' etis? Masa' bâdâ carètana panglako ghântheng kan sobung. Biyasana sè dhâddhi panglako ka'issa mon nabi budhâk èngghi, biyasana celleng, lempo, pandhâ' kan ka'ènto biyasana. Tapè Nabi Yusuf ka'ènto sanajjhân panglako cè' ghânthengnga. Karna orèng-orèng bhârengnga Zulaikha bâgiyân rajâ, binèna rajâ-rajâ sè laèn ka'ènto ta' onèng jhâ' mon Nabi Yusuf ghântheng. Èkoca'è Zulaikha, "Dâ' remma ra Zulaikha jâ." Ca'na binèna rajâ ma' terro ka panglakona nèko. Nga' apa ra panglakona? Nah, èngghi ketika ngèdhing akadhi ka'ènto, Zulaikha panas. Kan biyasa mon orèng binè' kan ta' nèng èca'-koca'è langsung panas sakalèyan, kan saka'ènto mon nabi orèng binè' biyasa. Biyasana èghâbânta sakonè' panas, kan saka'ènto mon nabi muslimatan. Lah ketika ngèdhing, abâ'na jhâ' èghâbânta, èolok bâgiyân orèng-orèng sè ngabânta. Ketika èolok, èpatoju' neng è adâ'na Zulaikha, èpakalowar, pas Nabi Yusuf. Nah, Nabi Yusuf mangghuy pakèyan sè mapan, mangghuy gamis, mangghuy surban, èpakalowar. Ketika kalowar, takerjhât kabbhi. Bâkto ka'issa bâgiyân orèng-orèng binè' bhâreng Zulaikha ka'ènto èpaneggu' apel. Ghi' èpaneggu' apel sambi èpaneggu' leddhing. Manabi neng è Arab, fulum, ghi, fulum biyasana. Dhân kaulâ pernah arassaè lambâ' ketika amondhuk neng è Hadramaut. Fulum ka'ènto enga' apel ka'issa rassana cèlo' tapè. Dhâddhi èpaneggu' bi' Zulaikha ka bâgiyân orèng-orèng binè' sè èpangabâs Nabi Yusuf. Coba jhâ' tegghu' marèn kerra' ketika la Yusuf dâteng. Ketika Nabi Yusuf lèbât, ngerra' apel, ternyata ta' èghâressa tanangnga kennèng kerra' kèya dhâri ghântengnga Nabi Yusuf. Sampè' èdhâbuwâghi neng è dhâlem Al-Qur'an, "Wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyaran in hadza illa malakun karim." Lah, ketika nganalè'è Nabi Yusuf, dhâri ghântengnga takerjhât, ta' èghâressa. Bânnè apella sè èkerra', tanangnga sè èkerra' ta' èghâressa. Pas sampè' ngoca', "Hasya lillah, masya Allah, mon arè bânnè manossa mon enga' rèya. Sè lèbât rèya malaèkat ternyata." Nah, Bhunga, pas Zulaikha, "Ajiyâ bâ'na sè jhâ' ngoca'è engko' molaè ri'-bâri', jhâ' jiyâ dhing la bâ'na nganalè'è langsung èkennèng ketthok tanangnga ta' èkadhessa." Kan padâ ketika abâ'-abâ'ân mon bhunga, ghi. Ketika bhunga, èkennèng jhârum biyasana ta' èkadhessa, kan? Makè ècoccowa ghuy jhârum ta' èkadhessa. Ka'dinto dhâri bhungana, mon orèng kadhung nganalè'è kabhungaan ta' èkadhessa ketika èsakè'è. Lha, orèng-orèng binè' sè è zaman Nabi Yusuf, ketika nganalè'è Nabi Yusuf, èkennèng ketthok ka tanangnga ta' èkadhessa. Dhâri ponapana? Dhâri bhungana nganalè'è Nabiyullah Yusuf. Nah, coba dhing kaulâ marèksana. Coba, ka'dinto sè ampon ngaghungè bhâlâ, kasar sè andi' lakè. Coba ketthok tanangnga ketika nganalè'è lakèna bâ' èkadhessa ta' sakè'. Hah? Bâ' èkadhessa ta' sakè' mon pas èketthok tanang nganalè'è bhâlâna, pon. Ka'dinto bhâlâna ghi. Abâssaghi bhâlâna pas ketthok tanang, bâ' ta' sakè'a. Sakè'. Apa napa polana? Karena ta' ghântheng enga' Nabi Yusuf. Nah, ka'dinto Nabi Yusuf ghi. Dhâri ghânthengnga, orèng binè' sè nganalè'è Nabi Yusuf makè èketthok tanangnga ta' èkadhessa sakè'. Apa napa polana? Takerjhât dhâri ghânthengnga Nabi Yusuf. Tapè, can orèng-orèng sè ghâjâpo' dâ' ka Nabi ka'dinto sè èsambut kadhâtengnganna sareng dhing kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ghi èsambut bulân kalahèranna ka'dinto. Ngoca' orèng-orèng sè ghâjâpo' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, kadhi ponapa dâ' oca'an? "Wa sahbu Zulaikha, law ra'aina jabinahu la akh-," kadhi ponapa? Orèng-orèng sè ghâjâpo' dâ' ka Ghustè Nabi. Orèng-orèng sè nganalè'è dâ' ka salèrana Ghustè Kanjeng Nabi, la akhtarna. Ponapa? Orèng, "Wa sahbu Zulaikha law ra'aina jabinahu," orèng-orèng sè nganalè'è dâ' ka salèrana Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi, bâgiyân orèng-orèng sè nganalè'è dâ' ka salèrana Ghustè Kanjeng Nabi, coba, aro, orèng-orèng binè' sè nganalè'è mowana Nabi Yusuf, pas nganalè'è dâ' ka salèrana Ghustè Kanjeng Nabi. Dâ' remma, jhâ' sakènga pas nganalè'è dâ' ka salèrana Ghustè Kanjeng Nabi, bânnè ghun pèra' tanangnga sè èkennèng ketthok ta' èkadhessa. Makè lè'èrra èketthok ta' kèra èkadhessa mon pas nganalè'è dâ' ka salèrana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ka'dinto dhâri ghânthengnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Artèna, sanajjân Nabi Yusuf ka'dinto ampon ghânthengnga lowar biyasa, kaghânthengnganna lowar biyasa, jhâ' sakèng pas èbhândhing bi' Nabina dhing kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sobung paponapana ghânthengnga Nabiyullah Yusuf alaihissalam. Kan sampè' èdhâbuwâghi manabi neng è sarakalan ka'issa dâ' remma. "Anta syamsun, anta badrun." Apa lèngghi sadhâjâ? Hah? Coba, kadhi ponapa? "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Kan saka'dinto neng è sarakalan nèka. Nah, kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Anta syamsun, anta badrun." Ya Rasulullah, ajunan ka'dinto cahaya, ya Rasulullah. Ajunan ka'dinto arè. Ajunan ka'dinto bulân, ya Rasulullah. "Anta syamsun, anta badrun." Eh, punten, punten. Ternyata bulân, arè, ghi' kala kataera'an ajunan. Saèngghâ èdhâbuwâghi sareng ulama, "Anta nurun fauqa nurin." Ajunan ka'dinto cahaya di atas cahaya. Artèna ponapa? Manabi Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ghâghânthengnga sobung tandhingnga. Ka'dinto Nabina dhing kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Ponapa ta' bhunga dhing kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ketika abâ'-abâ'na èkoca' ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi? Abâ' èkoca' ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, andi' nabi sè palèng ghântheng, andi' nabi sè palèng bhâghus akhlakka, èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi atabâ èdhâbuwâghi neng dâlem sèttong riwayat, "Ahsanan nas khuluqan wa khalqa." Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto palèng bhâghus akhlakka bân polè kadhâddhiyânna. Nyarèya nabi sè palèng ghântheng ta' kèra nemmo saghânthengnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi Yusuf, ketika èabâssaghi tanangnga èkennèng ketthok, bâgiyân orèng-orèng binè' sè nganalè'è Nabi Yusuf tanangnga èkennèng ketthok ta' èghâressa. Jhâ' sakènga pas nganalè'è Ghustè Kanjeng Nabi, makè lè'èrra èketthok ta' kèra ghâressa. Ponapa? Dhâri ghânthengnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di atas kaghânthengnganna ka'dinto, salaènna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ghântheng, akhlakka ghi' lowar biyasa Ghustè Kanjeng Nabi. Ghi' ètotobhi kalabân akhlak sè cè' sampornana. Sampè' èdhâbuwâghi sareng ulama èngghi, sakabbhiyânna akhlak-akhlak sè bhâghus neng è attassa dhunnya ka'dinto, Artèna akhlak-akhlak sè èkaandi' orèng sè palèng bhâghus ka'dinto sobung laèn. Sombherra ka'dinto dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kan sampè' èdhâbuwâghi sareng para ulama, ketika majlis, ketika kennengngan èhadirin sareng Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto bhâkal ngaollè kaberkatan kennengngan ka'dinto. Èdhâbuwâghi sareng para ulama, ketika kennengngan sè èhadirin sareng Ghustè Kanjeng Nabi, maka kennengngan ka'dinto bhâkal èpaberkat sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, è malem samangkèn ta' osa kobâtèr bâ'-abâ'ân. Dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ hadir dâ' ka ka'dinto tempat. Ponapa tojjhuna ca'èpon ghi' bhuru? Èngghi ka'dinto è dâlem pangajiân memperingati atau menyambut bulan kelahiranna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. La, samangkèn bâ'-abâ'ân, otamana bâgiyân muslimin, jhughân bâgiyân muslimat, ketika hadir dâ' ka pangajiân, hadir dâ' ka tempat-tempat sè bisa ngaollè ridhona Ghustè Allah, bâ'-abâ'ân kodhu andi' niyatan, kodhu andi' sajjhâ. Dâ' remma kalakowanna bâ'-abâ'ân sajân dâ' budi, ka'dinto sakèran ponapa sajân tamba èkabhunga sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Otamana, dâ' remma kalakowanna bâ'-abâ'ân dâ' budina sajân tamba semma' dâ' ka sè èlampa'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Otamana bâgiyân muslimin èngghi. Akhlakka dâ' budina dâ' remma sakèran sajân tamba samporna. Sakèran sajân tamba bhâghus. Dâ' remma akhlak sakèrana ta' jhâu dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lebbi bâgiyân muslimat. Mon lebbi bâgiyân muslimat ka'dinto ta' osa kobâtèr, ta' rèpot mon bâgiyân muslimat. Orèng binè' ka'dinto palèng ghâmpang maso' sowarghâ. Aponapa polana? Karna kriteriyana orèng binè', dhâbuna ulama èngghi, cokop empa' tèndhâghân bisa maso' sowarghâ. Ka'dinto dhâri ghâmpang orèng binè' maso' sowarghâ. Kèng, karna ènthèng, sanajjân empa' tèndhâghân kabânnya'an orèng binè' ka'dinto, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, orèng binè' ka'dinto palèng bânnya' bâdâ neng è naraka. Oh, sial kabbhi ka'dinto. Kennengnganna orèng binè' palèng bânnya' ka'dinto è naraka. Oh, ma' bisa jhâreng sè palèng bânnya' hadir mon pangajiân muslimatan. Ka'dinto malem samangkèn bânnya'an muslimat ponapa muslimin? Hah? Muslimat èngghi. Tapè ma' bânnya' sè maso' naraka. Hah? Ah, sial langsung ngèdingngaghi ka'dinto. Oh, la ghellâ' malolo, samangkèn langsung sial sakalèyan. Tapè ta' osa kobâtèr, sanajjân bânnya' maso' naraka, è sowarghâ bânnya' kèya bâgiyân muslimatan. Aponapa polana? Karna neng è dhunnya ka'dinto bânnya'an muslimat bi' bâgiyân muslimin. Coba buktèna. Orèng lakè' ka'dinto neng è sowarghâ ghu'-lagghu' binèna bânnè ghun sèttong. Mala lebbi dhâri sèttong ghu'-lagghu' neng è sowarghâ binèna orèng lakè' ka'dinto. Ka'dinto buktèna jhâ' sanajjân neng è naraka bânnya', è sowarghâ bânnya' kèya ghu'-lagghu' orèng binè'. Nah, orèng binè' ka'dinto èdhâbuwâghi, dhâri ghâmpangnga maso' sowarghâ cokop empa' tèndhâghân. Terro maso' sowarghâ sadhâjâ èngghi, terro. Kadhi ponapa? Sè partama, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, manabi terro maso'a sowarghâ, "Shallat khamsaha," dhâbuna. Orèng binè' manabi terro maso'a sowarghâ, bhâjâng sè lèma bâkto. Ka'dinto jâgâ ampon. Sè partama èngghi, sholatta sè lèma ka'dinto jâgâ. "Idza shallat al-mar'atu khamsaha, dakhalatil jannah." Mon orèng binè' ajâgâ dâ' ka sholat sè lèma bâkto, bisa maso' sowarghâ. Ka'dinto sè partama. Manabi urusan sholat, dhân kaulâ ta' kobâtèr, ampon. Aponapa polana? Karna palèng bânnya' è man-ka'dimman sè ngèssè'è masjid ka'dinto bâgiyân muslimatan. Ampon è man-ka'dimman kennèng buktèyaghi. Manabi hadiran biyasana, manabi sholat berjamaah bâdâ muslimatanna, kennèng buktèyaghi biyasana musliminan sabiri, bâgiyân muslimatan bisa tello biri, ka'dinto mon muslimatan. Mala pangajiyân sè ka'dinto jhughân. Manabi urusan kabhâghusân. Coba sè èbut-sebbut neng è man-ka'dimman. Oh, maju entar ka muslimatan bisa. Kan muslimatan ghi' sè bânnya'. È ka'dinto muslimatan bâdâ, pangajiyân muslimatan. Bâdâ rutinan. Bân ponapa è ka'dinto? Hah? Kemmisan. Mon musliminan bâdâ kèya? Hah? Bân arè ponapa manabi musliminan? Bân molotan ghi biyasana. Mon muslimatan bân minggu, mala saminggu du kalè. Manabi daerah Dâjâ ka'dinto, è daerah Borjambe, bâdâ mon muslimatan è ka'issa bân malem. Itu dhâddhi semangat muslimatan. Artèna mon urusan ibadah, cè' orèng binè' kènto nomer sèttong. Ta' osa kobâtèr. Itu sè pertama, "Idza shallat al-imra'atu khamsaha dakhalatil jannah." Ketika ajâgâ dâ' ka sholat sè lèma bâkto, bhâkal maso' sowarghâ. Itu sè pertama. Sè kapèng duwâ', "Wa shamat syahraha." Ketika apasa bulân Ramadan, maso' sowarghâ. Nah, dhâng ghulâ manabi urusan pasana ta' kèra kobâtèr kèya manabi orèng binè'. Malah dhâddhi semangat apasa manabi bâgiyân muslimatan nèka. Ampon kennèng buktèyaghi, bânnè ghun pèra' bulân Ramadan malolo. Sennèn Kemmès. Malah bâdâ sè pasa Daud. Bâdâ sè sabâgiyân bân arè. Manabi ummi dhâng ghulâ èngghi. Yaitu ummi dhâng ghulâ asiyam kèto bân arè. Ta' bu-ambu, kecuali, ponapa, dina tasyrik, kecuali dina-dina sè cè' èharamaghi. Bân arè apasa. Dhâng ghulâ mator, aponapa ma' bân arè apasa? Iyâ terro narakatna bâ'en. Ngènto dhâbuna. Mon ta' ètarakatè kan tako' ta' dhâddhi orèng sè ontong ko', kènto jâ pon. Artèna dhâng ghulâ manabi urusan ibadah ta' osa kobâtèr manabi muslimatan kèto. Coba bâgiyân musliminan, tanya'aghi pasana. Ma' dhâddhi tèkèra pasa Sennèn Kemmès. Jâ' ketika pasa bulân Ramadan sakeddhâng ta' kowat sè aroko'a. Coba sè neng tengnga tegghâl kèya. Bulân Ramadan, bâdâ pola kènto. Ah, ènto mon ta' èambuwin bisa dâteng ènto palèndhuna ghu'-lagghu' kènto, naudzubillah. Èngghi kènto. Manabi urusan pasa, manabi orèng binè' ibadah, ta' osa kobâtèr. Sè bânnya' ta' kowat mon urusan ibadah, rèng lakè' biyasa. Yân ghi' buru. Sholat sè lèma bâkto, hadiran. Palèng bânnya' biyasa ngèssè'è masjid bâgiyân muslimatan. Pangajiyân, muslimatan. Apasa, muslimatan, bânnè ghun pèra' bulân Ramadan malolo. Makè Sennèn Kemmès apasa kèya sakadhâng mon muslimatan palèng bânnya'. Mon bâgiyân muslimin. Sè ètanya'aghi, "Dhu, jhâreng nyarè nafaka èko." Nah, èko biyasana. Ketika bulân Ramadan, ka'issa yang-sèyang ketika antar ka rung-bârung bânnè sè èghâbâyâ bhuka ka'issa biyasana. Mokka kol 12, ka'issa mon bâgiyân muslimin ta' kowat jhât mon urusan ibadah muslimin, ya. Mon muslimatan ta' osa kobâtèr. Ampon kennèng buktèyaghi. Nah, sè kapèng tello' bi' nomer empa' ka'ènto muslimat sè bânnya' ta' kowat. Kan mèlana èdhâbuwâghi palèng bânnya' sè maso' naraka ka'ènto bâgiyân muslimat ka'ènto. Ta' kowat sè kapèng empa'. Ponapa? Sè kapèng tello' bân kapèng empa' ka'ènto wa hafizat farjaha. Nah, ka'ènto sè palèng berrâ' biyasana ka bâgiyân muslimatan. Ajâgâ dâ' kahormatanna. Nah, ka'ènto palèng berrâ' èngghi ka bâgiyân muslimat. Ponapa? Ajâgâ dâ' ka kahormatanna abâ'na. Mon urusan kahormatan, ka'ènto palèng berrâ' ka orèng binè'. Buktèna, ècongngo' pengguna TikTok ka'ènto. Ah, jhândhâr-jhândhâr ghellâ', pengguna TikTok palèng bânnya' bâgiyân muslimat. Ta' osa tèghâr kalowar, neng è kamar langsung biyasana ngodi'in HP, bukka' kodhungnga TikTok, kan bâgiyân jogèt. Bânnè ghun sè ngodâ malolo, makè sè towa bânnya' kèya. La ka'ènto buktèna jhâ' mon orèng binè', sèng nomer tello' ka'ènto sè palèng ta' kowat. Ponapa? Wa hafizat farjaha, ajâgâ dâ' ka kahormatan, ka'ènto palèng berrâ' ka orèng binè'. Mala sakadhâng mon orèng binè' dhâddhi ghâmpangnga, ponapa? Ènthèng dâ' ka kahormatanna ketika neng è amper, obu' ka'ènto kan aurat, èngghi. Obu' ka'ènto aurat. Neng è amper sakadhâng moy-tamoyan bi' satatangghâ'ân, satarètanan, ampon locot. Ponapa kodhungnga? Bâdâ sabâgiyân mon neng è dhisa'an bânnè pèra' kodhungnga sè locot. Saporana makè tang-kotangnga locot kèya sakadhâng pèra' ajhungjhungan, ka'ènto. Dhâri berrâ'na jâgâ kahormatan mon bi' orèng binè'. Palèng berrâ' cè' mon urusan kahormatan ka'ènto ka orèng binè'. Ghi' bân-parabbhân, ta' osa ka sabâgiyân sè ampon, ponapa, andi' lakè, ghi' bân-parabbhân mon bi' samangkèn. Ha. Can rèng Arab, kan al-binit èko, mon orèng binè' lambâ' èko, bâgiyân bân-parabbhân. Ponapa? Jismuha fil funduq wa qabruha fis suq, ya. Ènto, mon bi' lambâ' tapè. Sanajjân bâdânna bâdâ neng è dâlem kamar, tapè kèdingnga dâpa' ka pasar. Ènto orèng binè'. Dhâri masyhur. Nah, coba ghi' bân-parabbhân mon polè Bahraddin, boh. Èko ta' carèta, sanajjân neng è sar-pasar èko carèta. Tapè lambâ', mon samangkèn laèn. Mon samangkèn laèn polè. Dâ' remma mon bi' samangkèn. Nah, khabaruha fil jawwal, can rèng Arab. Nah, mon satèya, kabhârrâ neng è HP, mon bân-parabân samangkèn, bâdâna neng è ka'dimma? Neng è jhâghungan. Neng è binusan biyasana. Ah, ka'dinto sè bânnya' manabi samangkèn. Neng è jhâghungan, neng è binusan, neng è tebbhuwân. Ka'dinto manabi samangkèn. Apa-napa polana? Berrâ' mon urusan kahormatan ka'dinto. Kan mèlana mon terro salamet, ta, panjhennengngan sadhâjâ. Utamana bâgiyân muslimat, lebbi sè ampon ngaghungè ponapa? Bhâlâ, ngaghungè kalowarga, ka'dinto jâgâ kahormatanna. Karna ka'dinto koncina panjhennengngan mon terro maso'a sowarghâ, ca'èpon ghi' bhuru sè partama solat, sè kapèng duwâ' pasa. Bâdâ sè nomer tello' bi' nomer empa' ghi. Sè nomer tello' ponapa ca'èpon ghi' bhuru? Ajâgâ dâ' ka kahormatan. Manabi ampon bisa ajâgâ dâ' ka kahormatan, sè nomer tello' ka'dinto pon bisa èlèbâdhi dâ' sareng panjhennengngan sadhâjâ. Ah, sè terakhir ka'dinto lebbi berrâ'ân polè ka'dinto. Ponapa sè terakhir? Terro onènga? Hah? Nah, sè terakhir ka'dinto khusus ka bâgiyân muslimatan nèka, manabi terro salamet, terro maso'a sowarghâ ghu'-lagghu', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa atha'at zaujaha." Nah, khusus ka orèng-orèng sè ampon akalowarga. Ponapa? Atoro' dâ' ka lakèna. Berrâ' ta' berrâ'? Hah? Berrâ'? Kèng kaulâ marèksana ghi ka bâgiyân muslimin bhâlân. Atoro', Pak? Hah? Ma' la'-ghellâ'ân ya, Bu? Hah? Nah, iki ca'èpon ghi' bhuru, Pak. Nah, sè ècarèta'aghi kaulâ ghellâ' alumni. Bânnè sè lakè' sè kodhu ètoro', sè binè'. Dâ' remma? Tuh, mon pas ta' ètoro', iyâ pas buru ka Malaysia, ka'dinto, wah. Ah, ka'dinto manabi bâgiyân muslimatan. Dhâddhi, manabi samangkèn bânnè muslimin sè ngimamè, muslimat. Èman ka'dimman muslimat sè ngimamè manabi neng akhir zaman ka'dinto. Sèng ta' ètoro'. Sobung ka'issa bâgiyân la-bhâlâna panjhennengngan èngghi. Lambâ', lambâ' ketika ghi' buru molaè dâri pondhuk, ghi' sabellunna kalowarga, ghântheng ka'issa. Potè, ghântheng. Samangkèn coba olatè. Hah? Olatè coba. Bhunten bânnè sangghulâ sè ngoca' èngghi. Yâ, ghi' buru padâ sè ngoca' celleng polè. Ka'issa posèra sè masa ka'dinto? Binèna biyasana, rata-rata binèna. Sè la jhât ghi' rèpot alako, ghi' èdhâ-ghurdhâk. Ghi' èdhâ-ghurdhâk. Jhât lakona pon berrâ' neng è sabâ molaè ghu-lagghu sampè' hur-dhuhur. Ècapo' panas sè binè'. Sakadhâng molè èghighiri, dâ' remma ra lakon bân ma' pèra' ghun enga' rèya malolo èkowa sakadhâng. Padahal ampon alako. Ècapo' panas ka satarètanan, pas ngoca' ka lakèna sè ampon lako molaè ghu-lagghu sampè' hur-dhuhur, "Kemma ollèna lakon bâ'na, Kang? Ma' pèra' ghun enga' rèya ollèna. Wah, mabârâ la kowat mellè motor èkowa." Èngghi sobung. Asalla lambâ' ghântheng. Padahal ka'issa bânnè seppo sadhâjâ ka'issa. Bâdâ sè ghi' omor 30, omor 35. Iyâ, bâsa ghi' enga' sè ampon sobung bidhâna bisa omor 60. Ka'dinto perrèna panjhennengngan. Coba jhâ' sakèng ato'-ato' toro' bhâi ampon ka lakè. Ponapa ampon sè èollèyaghi lakè ampon, alhamdulillah, sokkorè. Jhâ' dhâk-ghurdhâk mon andi' lakè. Insyaallah pagghun ghântheng. Dâteng jhubâ' sakonè' lakèna, saporana. Lakèna teng celleng sakonè'. Teng aghâ' ampon, ponapa, aghâ' gosong èngghi. Èngghi teng panganalè'èn ka sè dâ-ngodâ. Ah, mokka' TikTok, Pak. Pas aghâbây story neng TikTok atabâ WA. Oh, cè' berrâ'ân kaodi'ân mon satèya èkowa, Pak. Ècongngo' story, sèrè bukka'a kana bi' anu rowa kan èkowa. Bi' sè ghi' ngodâ rowa, ha, sè ka'dinto, Pak. Èngghi ka'dinto. Sabâb ponapa? Sabâb orèng binè' ketika ta' ato'at dâ' ka sè lakè'. Nah, ka'dinto sanajjân orèng binè' dhâbuna sabâgiyân dâri ru-ghuru tangghulâ, sanajjân orèng binè' ka'dinto ghâmpang maso' sowarghâ, tapè palèng bânnya' sè rèpot dâ' ka maso' sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb ponapa? Èngghi ca'èpon ghi' bhuru. Sè nomer tello' bân nomer empa' ka'dinto bânnya' sè ta' lolos orèng binè'. Otamana sè nomer tello' ca'èpon ghi' bhuru ta' lolos neng è, ponapa nyamana? Ajâgâ neng kahormadhân bân polè ta' atoro' ka lakèna. Karna ka'dinto wasiyat dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Manabi panjhennengngan cè' ajâgâna dâ' ka parkara empa', otamana bâgiyân muslimatan ka'dinto èngghi solatta, pasana, èngghi sè nomer tello' ajâgâ dâ' ka kahormatanna, sè terakhir atoro' dâ' ka lakè. Ka'dinto ta' osa kobâtèr, ampon. Panjhennengngan ampon èkennèng ollè jaminan sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Dâ' remma dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Dakhalatil jannah." Bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan nyaman mon orèng binè' ka'dinto. Ghân bisa alako sè pa'-empa', ampon bisa maso' sowarghâ. Mon orèng lakè', berrâ' sè maso'a sowarghâ. Nomer sèttong, manabi orèng lakè', èngghi samè, ajâgâ dâ' ka, ponapa? Ajâgâ dâ' ka solatta. Nomer duwâ', ajâgâ dâ' ka pasana. Sè terakhir ka'dinto, orèng lakè' ka'dinto nangghung kalowarghâna. Ka'dinto berrâ'na orèng lakè'. Dhâddhi manabi dâri kalowarghâ, ana'na, binèna, ka'dinto bâdâ sè ta' asolat, bâdâ sè ta' apasa, mèlo dhusana sè lakè'. Dhâddhi lagghu' bisa ta' maso' naraka, bisa ta' maso' sowarghâ, perrèna kalowarghâna ta' ato'at dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna mon orèng lakè' berrâ'. Apa napa? Karna nangghung. Manabi orèng lakè', mon orèng binè' sobung tangghungan. Mon orèng binè' ghun bisa asolat, korang pon asolat, apasa, ajâgâ kahormatan bân polè atoro' dâ' ka lakèna. Ka'dinto ta' osa kobâtèr manabi orèng binè'. Bhunten, mon orèng binè' ta' kodhu asa-sassa. Ta' andi' kawâjibhân saongghuna. Atana' bânnè kawâjibhânna orèng binè'. Jhâ' sèyal. Bâgiyân muslimin ka'dinto jhâ' sèyal lagi. Kèdhi' pas ngoca' dhâggi' dâpa' ka compo'. Wah, kèdingngaghi apa can lora? Rèng binè' rè ta' wâjib atana', sabâ'ân atana' bhâi, Kang. Oh, tadâ' jhân bhulungos sè lakè', jhân ampon sogghut ka sabâ' paghi' tambâi soro atana'. Kan bâjân bhulungos ka'dinto. Nah, kènten limin kita matè ka'dinto. Atana' bânnè kawâjibhânna sè binè'. Asa-sassa bânnè kawâjibhânna sè binè'. Ponapa polè? Nafakoh bânnè kawâjibhânna sè binè'. Sapowan, ajâgâ ènè' èngghi. Mala nyosowè ka'dinto bânnè kawâjibhânna sè binè'. Bânnè kawâjibhânna sè binè', bhunten. Ta' wâjib. Dhâddhi mon pas sè binè' ta' endâ', jhâ' sakèng ta' endâ' èngghi, artèna ta' nyoso'na, pas sè lakè' ridho, èngghi cokop ghuy susu. Karna jhât bânnè kawâjibhânna. Kawâjibhânna orèng binè' sèttong, ghun. Bâdâ sè ngaonèngè? Ponapa? Hah? Dâremma? Abhâktè ka lakè, ka'dinto kawâjibhânna orèng binè'. Mon bi' sè lakè' soro atana', iyâ atana'. Mon bi' sè lakè' soro asa-sassa, ghi sa-sassa. Kan ghun ka'dinto kawâjibhânna orèng binè', sèttong ghun kawâjibhânna orèng binè', abhâktè. Soro asa-sassa, asa-sassa, soro atana', atana'. Walaupun bânnè kawâjibhânna. Tapè mon èsoro bi' sè lakè' kan kodhu atoro'. Èngghi pas nyama kawâjibhân kèya ka panjhennengngan sadhâjâ. Tapè èngghi sè ka'dinto jhughâ. Sangghulâ maènga'a ka bâgiyân muslimin èngghi. Sanaosa kodhu ato'at orèng binè' ka sè lakè'. Kèng mon urusan kalakowan, urusan nyarè nafakoh, jhâ' tangghungngaghi ka rèng binè'. Karna manabi neng è dhisa'an sabâgiyân makè ngarè' pas èbâghi ka binèna. Bâdâ pola. Ah, ka'dinto sè biyasa ngibâ-ngibâ pihak ketiga perrèna ka'dinto. Apa-napa polana? Ketika sè binè' ngarè', bânnè ghun sè lakè' sè bhulungus, makè sè binè', Pa'. Saporana, noro' bhulungus kèya, Pa'. Sella saka'dinto tanangnga kasar. Lah sè ngampon ta' nèng ngabâs, ngabâs ka dhin tatangghâna sè ghi' nyar-anyar ka'issa. Lah ka'dinto bahayana. Dhâddhi mon urusan nafakoh, èngghi, mon urusan nafakoh, mon bisa ampon tangghungngaghi ka lakèna. Manabi orèng-orèng binè' lebbi urusan tanè. Akadhi ka'dinto tebbhu. Bâdâ sabâgiyân neng è dhisa'an sè alako tebbhu ka'dinto èngghi ketika panen ka'issa, ketika polongan tebbhu ka'issa. Bânnè ghun sè lakè' malolo, sè binè' noro' nyo'on kèya sakadhâng. Cèpon dengghul ketika nganalè'è, "Duh, arè kan pas cè' berrâ'ân rèng binè' neng è romana ghi' sa-sassa, ghi' nyosoèn. Hah? Ghi' akellotan, ghi' atana', pas ghi' èsoro mèkol tebbhu. Ghi' ngarè', ghi' èsoro mowang calathong. Puh, can abâ', duh, nga' apa bento'en bâ' abâ'en rè, can bâ' abâ'en. Kan pas ta' nèng ngabâs manabi ampon akadhi ka'dinto. Andi' sopir, andi' sareng ka'dinto alumni. Tatangghâna bâdâ sè akadhi ka'dinto. Dhâddhi tatangghâna binèna, ghi, binèna tatangghâna cè' poso. Nèka raja roma. Binèna tatangghâ. Marè. Marè, to. Ketika polongan tebbhu ghi' mèkol dhibi'. Neng è romana pokok cè' pon ghi' buru, èlakonè sadhâjâ. Can bâ'-abâ', can sopir, can ghulâ. Tuh, bahkan bâs ngabâlâghi, ma' masè raddhinan rèng lakè' bi' abâ' nèko, can. Adhu, tèkèrèngnga apa, ro, bâdâ can ghulâ. Èngghi kan ampon ta' nèng abâs, ya, abâs robâna, cè' pon ghi' buru, ampon ta' nèng abâs. Bâdâna, èngghi cè' po' ponapa? Cè' po' ngarè', cè' po' sassa, tèkèr ta' tao sè ngroma ta' bâdâna. Èkoca' langsing. Ngangghuy, ponapa, guys? Korset. Sala sakènto korset, ghi' bhejjhât korset. Ah, kènto. Kali apa? Rajâ ghellâ' lagi. Ah. Èngghi bâdâna panjhennengngan sè lempo, kan? Itu sakèng romat. Ta' èsoro alako. Èngghi. Kasabâ ghi' èsoro binèna, èngghi sobung sè ngroma dâ' bâdâna tèkèr ta' ngaonèngè. Coba olatèn bâgiyân ma' nyaè, guys, èngghi. Bâgiyân ma' nyaè, makè sakadhâng omor 50, enga' sè ghi' omor 30. Enga' sè ghi' omor 35. Apa napa? Karena ta' èpentar kasabâ. Oh, mon abinè è dhisa'an. Abinè ollè sataon ampon kasar tanangnga. Ampon ta' nèng abâs sakadhâng, apa napa? Èngghi kènto cè' pon ghi' buru. Èsoro amanja, èsoro nangghâlâ, èsoro, walaupun mungkin mon nangghâlâ ta' kèra èngghi. Ta' kèra manabi nangghâlâ, insyaallah. Nah, mèla dâri kènto, cè' pon ghi' buru. Manabi panjhennengngan ajâgâ dâ' ka lampa-lampa sè èlampa'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, ta' osa kobâtèr bhâkal èparèngè kasalameddhân sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, sadhâjâna bâ'-abâ'ân manabi ngèrèng dâ' ka lampana Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâbuna ulama, "Man ta'allaq bih adrak jami'at tuhaf," dhâbuna. Dhâddhi orèng sè nyambhung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, sè ngèrèng dâ' ka lampana Ghustè Kanjeng Nabi, maka abâ'na bhâkal èparèngè kasampornaan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr sadhâjâ, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mandhâr èpasemma'a sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Ah, samangkèn terakhir, marèn kan èterrossaghi sareng Nyai Hayyina ka'dinto bhâkal èpasamporna dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Nah, samangkèn dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng areng-sareng maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, sanajjhân sowarana dhân kaulâ ta' nyaman, tapè ngarep èngghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi malè bâ'-abâ'ân sami ngaollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ngèrèng areng-sareng. يا رسول الله، سلام عليك يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا جيرة العلم، يا وهيل الجود والكرم. Sareng-sareng, ya Rasul. Sareng lebih kompak. من عليك يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا جيرة العلم، يا وهيل الجود والكرم. كل بيت أنت ساكنه ليس محتاجا إلى السرج، ومريض أنت عائده قد أتاه الله بالفرج. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج. جيرة العلم، يا وهيل الجود والكرم. وجهك الميمون حجتنا يوم تأتي يأتي الناس بالحجج. فجزاك الله خير الجزاء يا منير الكون بالبلج. يا رسول الله، سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. عذبة يا جيرة العلم، يا أهيل الجود والكرم. أهل بيت المصطفى الطهر هم أمان الأرض فادكري. Ngèrèng areng-sareng sambi ngangka' asta ghi. Adu'a dâ' ka Ghustè Allah, malè bâ'-abâ'ân mè' sami ngaollè syafa'at Ghustè Kanjeng Nabi. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. يا رسول الله، سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. عذبة يا جيرة العلم، يا أهيل الجود والكرم. Alhamdulillah, ènto mungkin sè èmatorraghi bhâdhân kaulâ dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, insyaallah. È malem samangkèn, rahmat jhughân ridha dâri Ghustè Allah, insyaallah toron dâ' ka bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ta' osa kobâtèr sabâb bâdân acara ka'ènto. Insyaallah, è malem samangkèn ka'ènto dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èhadirin sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sè èdhâbuwâghi sareng ulama ghi' bhuru, sè èbâca sareng bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, "كل بيت أنت ساكنه قد أتاه الله," katèmona, "كل بيت أنت ساكنه ليس محتاجا إلى السرج." Setiap tempat, setiap kennengngan sè èrabuin sareng Ghustè Kanjeng Nabi, maka tempat ka'ènto ta' bhuto lampu polè. Artèna, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè èhadirin sareng Ghustè Kanjeng Nabi, maka sadhâjâna ka'ènto bhâkal ngaollè rahmat dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sè ngaghungè kasossa'an, sè ngaghungè kamalaratan, sè ngaghungè karèpotan, insyaallah sabâb barokana Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal èhèlangngaghi kasossa'an ka'ènto dâri bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Dhâbuna ulama, "ومريض أنت عائده قد أتاه الله بالفرج." Setiap orèng sè sakè', setiap orèng sè sossa, sè èrabuin Ghustè Kanjeng Nabi, sè èsapot Ghustè Kanjeng Nabi, kasossa'an ka'ènto bhâkal èhèlangngaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'ènto yakin è malem samangkèn ka'ènto èhadirin sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mandhâr sadhâjâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ngaollèya kabhunga'an dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sadhâjâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, kalowarga bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, mandhâr mè-samèya ngaollèya kacinta'an dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله ولله وللمؤمنين. آمين. Mungkin saka'ènto saos, pamator bhâdhân kaulâ ta' langkong, molaè ghellâ' mungkin bânnya' ghâjâ'ân. Ghi' ta' langkong nyo'on pangapora sè ta' mangghi bâtes, sanaosa sederhana sè èsampèyaghi, mandhâr manfaat, mandhâr barokah. هذا مني والعفو منكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.